Ang sa indong tigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 15 kan bulan na Abril. Liwat ming ihatod sa indo ang mga bareta sa Naga Ngonian News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nido kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News Official FB page, YouTube channel, asin CEPPIO Naga FB page. Sa pangaran kan bilog ng news stream, ako pa ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, pagdagsa o pagruso kan mga pasahero sa naantisiparan kan Bicol Central Station sa Semana Santa. Detalyas kayan, halik kiri sa Santos. Hali tigao nagahalat si Aime Dote na makalunad nin bus pa Manila ang tiyaon Martes na aga. Naubusan da asindanin bus sa Bicol Central Station Lunes na bagi. Fully booked na kaya ang kadakla na kumpanya nin bus hasta Abril 11. Meron naman pong dumaan pero puno na po. 2 bus yung dumaan doon. Pon Huwebes Santo, duminagsaan arrival sa terminal. 1,200 na bus ang nag-abot digdi, lunad ang pigkakarkulong 10,000 na pasahero. Sigun ki Terminal Chief Roderick Reforzado, pig-andaman ng gad ang dagmang na mabiyahe pabalik Manila Domingo asin Lunes. Alagad nakatabang ang 11 gatos na nagbiyahing bus poon Sabado de Gloria. Nakatabang itong Saturday, itong Sabado de Gloria. Kasi yung Saturday, kung kitang na-record na biyahe, kang April 8, 102 trips. So, since ang regular ta dyan na February saka March, ang daily trips ta, going to Metro Manila 85. Gustong sabihin, Sabado pa lang, igwa na tulos kitang 17 na extra buses. Domingo, igwa kitang 120 trips na naghali. And kasud ngani 117 trips na lang kita. Ang estimated passengers ta 5,850. Nagkaaberya sa nakan Lunes huli sa delayed trips. 4 na bus ang daing nag-abot sa terminal. Igaasahan na 4 trips 4 AM, 5 AM, 6 AM, 7 AM na di nag-abot. Dahil yung mga bus daanin yaon pa lang sa Quezon. O siyempre, pero to kung 4 na bus ito, nasa 200 na pasahero na ito. Sa ibong kaini, may umana italang ribok o reklamo sa terminal durante kan undas. Handa man, sigun kay reforzado ang terminal sa dagsa kan mga biyahero o turista ngunya na summer vacation. Pigsisigurong salbado ang mga pasahero sa pasilidad asin lulunada nindang bus kan labisang gatos na nagmamanehar kan terminal sa laog nin 24 oras. Ito, public convenience, CPC. Yan si inapod na franchise. Pag natawang kakayan, gusto sabihin, ang bus mo, roadworthy, nag-again sa So, pag itong nakuami, pag naitaw mo yun sa muya, that's the time na pwede ka mag-ipag-transaction sa terminal. Kung ayaw ka yan, gusto sabihin, kunorum ka, hindi ka makakalaog sa terminal. Para sa Naga Ngonian, Riza Santos. Mientras tanto, modern type jeep na mabiyahe bilang public utility vehicle sa siyudad ni Naga piglala umang maarangkada na sa masunod na semana. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina. Mas haluwag asin kumbinyente ang pinag-oobreser ngunyan na biyahe sa modern type jeep kang Naga City Allied Transport Cooperative o kang Nasya Trasco kang ipresentar ninda sa City Hall ang inisyal na 10 units ning modern type jeepneys na sa masulod na semana nakatadaang magbuo na ang operasyon asin ang pagbiyahe. Sigon kay Mr. Danilo Cosa, chairman kang Nasya Trasco,
Pig-presentar na ninda sa lokal na gobyerno kan Siyudad ng Naga sa pamamayon ni Alcalde Nelson Legacion asin miyembros kang sangguniang panglungsod maging kay sangguniang panglungsod Naga Committee Chair on Public Utility Konsehal Omar Buenape ang 10 units ning modern type jeepneys kan sa indang kooperatiba na igwa ning Wi-Fi access, CCTV para sa security, naka-air conditioned igwa ning flat type monitor TV asin stereo sound system para man sa entertainment ka mga masarakay na pasahero. Dangan, igwa inining halangkaw na siling na dahi na kinakaipuhang magduko ka mga masarakay asin ini igwang 21 seating passenger capacity asin 10 man ang pwede pang isakay alagad nakatindog. Moderno man ang magiging sistema ng pagbayad ng plete sa paagi ng e-wallet o prepaid tap cards. Alagad sa ngunyan, temporaryong sa jeep conductor ng una, mabayad mantang dai paninda nasiselyuhan ang agreement sa pagultanan ka mga providers. Nakatalaan na opisyalmenteng ilansar ang nasambit na modern PUVs sa maabot na Abril 17, 2023, aldaw na Lunes, digdi sa Siyudad ng Naga. Kung saan, igwananguna ng duwang aldaw na libre o test ride sa mga pasahero ngaring maeksperiensyahan ang paglunad sa modernong type ng jeepney. Para sa Naga Ngonian, Joel Sulina. Sa iba pang mga bareta, nasa sobra sa 20 mga padjak tinugutang makapagruta sa Barangay Balata, San Detalya, Salikiri sa Santos. Sa covered court nagpila ang mga pedicab drivers na ini sa Balatas, Naga City kan Martes. Pero bako para maghalat tin pasahero, kundi para magparehistro kan sa indang mga padjak. Sa inspeksyon kan Public Safety Office, hiniling kuntanos ang kondisyon kan mga padjak, rekisitos ang pagkakaigwan ng tamang busina, maging basurahan. Pinaka-importante, just because kaibahan niya ng insurance for the safety of each and every individual driver and pasahero. Safety muna ang pasahero. Ibaling ang driver mabasa, basta ang pasahero, safety. Mandalaga na lang siya. 21 padjak drivers kan Balatas Looban Padjak Operators Drivers Association ang nagparehistro sa PSO. 2 taon ng piglibre kan LGU ang sa indang registration fees kaya kantidad 140 pesos na sana para sa insurance ang binayadan ninda durante kan registration. Kaibahan niya ng insurance for the safety of each and every individual driver and pasahero. Kasi kayo pa i-anticipate na ang posibleng mangyari. Dahil na pwede ka natin pa may mangyari. Kung mga yung mangyari man, at least legal sila makukuha. Kung day nakarehistro ang padjak, konsiderado ining kolorum na kung madadakop na nagpapasada, 1,000 pesos man ang penalidad. Sigun sa PSO, nakakatabang man ang datos sa registration tangani mas marikas na masusug ang mga driver kaini na nagbabalgar ninlay. Kami po nakatutok po kami sa pangipit. Especially nakipag-coordinate kami sa kanya-kanya presidente. 10 pesos ang pamasahe sa padjak, 2 ang pwedeng magluna digdi, maut man kan balupoda, madugangan ang pamasahe sa padjak. Pag po dagdagan kasi lalo na yung mga nagpapadyak kasi mahirap po baga magpadyak. Lalo na pagka ang sakay nyo, 3. Pero ang capacity ng pasahero, 2 lang po talaga. Minsan po, 1 nga lang kasi hindi naman po pwedeng maghintay sila ng matagal kaya madalaga na yung pasahero pati yung driver. Kaya pwedeng dagdagan po ang Ipigtalaan kan PSO ang iba pang registration schedule sa mga masunod na bulan. Para sa Naga Ngonian, Riza Santos. Dagbang na mga ekskursyonista na nanutaraan sa Upper Barangay kan Siyudad ng Naga. Environmental laws, padagos na pag-iimporsar kan Enro, ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Ngunyan na tig-init, ruso ang numero ka mga ekskursyonista sin mga bisita sa mga resort maging natural park sa Upper Barangay kan Siyudad. Kaya man todo bantay ang mga otoridad katuwang ang Tourism Office, SWMO asin ang Senro.
Sa ibong kini, panagos man ang higot na pagpapasunod kan mga environmental laws and guidelines sa loob kang Mount Isarog Natural Park na sakop kang jurisdiksyon kan syudad ng Naga. Ini ang sinabi ni City Engineer Alexander Caning kung saan apera kang paggiya sa mga nagbibisitang mga local and foreign tourists sa nasambit na natural park, partikular sa mga falls kan Malabsay, Nabuntunan asin Baby Falls, maging ang pag-trekking o hiking pasiring sa pirang mga campsite o summit kang Isarog. Bantay sarado man kang grupo ang lugar para man protehiran ang natural resources asin ang kapilibutan kang Bukid Isarog. May influx of kita ngonyan guests and visitors sa tourism site tang iyan. Ang nag-handle po kayan ang City Enro, uga kita duman na regular personnel to do the manning of the gate and the security of our guests. May mga certain rules and regulations kaming pinapautugtuman before a guest comes in sa protected area. Nag-undergo sindang orientation like itong basic orientation like you will not leave behind any trash or garbage sa protected area. Pagbalik mo po, pigmo-monitor mo yan kung daramo giraray si basura mo. Panagos man na pinagbabawal ang pagdadara ng mga inumon o arak, bawal ang paninigarilyo, urog na ang pagdadara ng iba pang mga kontrabando, siring ka mga illegal na droga, pagwalat ng anumang mga basura, maging ang pagkuha ng anumang klase ng tanuma o pagrespeto sa mga wildlife, maging mga minerales sa laog kang natural park para mamantinir ang naturalesa kan lugar. Sigun kay Engineer Canning, igwaning katampad na pinalidad asin panusa ang sisay manamada na kupa o mabayular o malapas sa environmental laws. May po siya, may reported pag may violation and more often man talagang compliant man sa tuyang guest. May monitoring talaga itang giligibo. Kang nagtalikod na aldaw, temporaryong isinarado ang park huli kang pag-agi kang bagyong amang ngaring malikayan ang anumang untoward incidents kausa kang mahalnas na trails sa lugar asin ang pagragasa kang tubig sa mga falls na peligroso sa buhay kan mga turista o bisita sa nasambit na lugar. Para sa Naga Ngonian, Jowenson. At saan babalikan ta ang iba pang mga bareta. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Nestled at the foot of Mount Isarog in the province of Camarines Sur, the landlocked city of Naga lies about 377 kilometers south of Manila. It is among the smallest cities in the country, with a land area of only 84.48 square kilometers and a population of only 209,000. Naga is prominently known as the heart of Bicol. It is the regional center of business, education, culture, and religion, and thus dubbed as the Pilgrim City. The city moniker is Ang Maugmang Lugar, translated as a happy place, which remains Naga's long-term vision, characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is sustainable, livable, and resilient. Naga joined the city's and municipalities' competitiveness index annual ranking in 2013, the very first year of its implementation. The city then ranked 9th, with its government efficiency ranking lagging far behind its 78th place. Building on its beginning, Naga joined the rankings again the following year, 2014, and made a notable improvement as the city leaped into 3rd place overall most competitive city, and this time landing first in the government efficiency pillar.
Naga continued in making its way up in the competitiveness index ranking. It was in 2015 when the city got the top spots in all the ranking categories and was first recognized as first place overall most competitive component city in the entire country. Naga was able to maintain this top stature in 2016, only falling a step behind in government efficiency. In 2017 and 2018, Naga was bested by other component cities in the rankings for the first place. Nonetheless, the city was able to maintain being the second place overall most competitive city for both years. It was in 2019, before then, the newly elected Naga City Mayor Nelson Ligacion started his first term in office, when Naga spiraled down into 8th place. Barely starting in his new post, the city mayor wasted no time in steering the city back into being the most competitive component city again. He guided the city's CMCI team in assessing where Naga could have possibly missed the marks in the ranking. He led them in setting goals and targets anew for the following year. True enough, Naga started to slowly climb up in the index rankings again, placing 4th overall in 2020 and attaining again in 2021 and 2022. The back-to-back win for the coveted title when Naga was adjudged first place overall most competitive component city for 2 years in a row. Putting Naga back on track in the rankings, as it was 6 years ago, hadn't been an easy feat for the Ligacion administration. His first term in office as city mayor, by a series of adverse events that overwhelmed the local government and distressed the city economy. The outbreak of African swine fever, the occurrence of 3 successive strong typhoons, and the emergence of the COVID-19 pandemic. Yet what has set the city apart is how the present administration remained firm in delivering its expressed commitment to Nagueños even in the midst of those eventualities. At the start of his term, Ligacion had already set it clear in the agenda of his administration that economic development without losing sight of social services is the way forward for Naga. It was barely 6 months thereafter when this vision was put to the test. Even then, the circumstances that followed did not sidetrack the city administration in pursuing a better Naga. Rather, those happenings all the more bared before the city officials and officers alike the dire need and the urgency to work on the needed infrastructure for further development. With their sight fixed on the goal, they attended to pandemic concerns at hand while working alongside the task for the long-term targets. The local government then started to embark on the establishment of new development areas in the city, opening of new roads, construction of more health and education facilities, evacuation and event centers, and more. The projects caused the decentralization of the services of the government, improvement of city road networks, introduction of economic activities in once bleak parts of the city, and opening of more opportunities for jobs, businesses, and employment. This also helped to stimulate the growth of the local economy, created a responsive environment for recovery, and secured the city's sustainability post-pandemic. This led to Naga gaining the confidence of investors, attracting more businesses and developers to locate within the city. As with other award-giving bodies, the yearly CMCI rankings constantly serve as a benchmark for Naga in evaluating its performance in terms of sustainable development. The insights that the index provide allow the city to have a better perspective on how well it is faring in its administration relative to the competitiveness pillars, and prompts necessary actions on assessed deficiencies. For one, the recent addition of the innovation pillar affirms the undertakings that the local government is doing for the growth of the startup industry in Naga, and all the more makes it imperative for the city to step up its game in governance and embrace necessary tools and changes in its mechanisms, lest it will not be able to sustain in the long run. More than healthy competition, the index serves a crucial role of giving local governments a glimpse of the current trends and realities to ensure that their systems and processes in place, as well as the crafting of their plans and policies, including the implementation of projects and programs, are all at par and aligned with emerging developments, which is of utmost importance for a future-proof and future-ready city.
Naga's next steps and aspirations remain anchored on its long-term vision of being a happy place, ang maugmang lugar, which also draws inspiration from Ambisyon Natin 2040 of giving Filipinos matatag, maginhawa at panatag na buhay. For Nagueños, this is characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is, among others, vibrant, safe, and resilient. Right now, the city is enjoying the influx of more investments and developments that will soon drastically change the landscape of the city and improve the lifescape of Nagueños as Naga continues to invest in being a livable place as it lives up to its name of being ang maugmang lugar. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang Nagueño sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngonian, ang Naga Ngonian, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngonian, ang Naga Ngonian. Balik kita sa satuyang pagbabareta. Sa iba pang mga bareta, mga paratokdo nin visually impaired, dadagdagan ang kaaraman sa gigibuhong enhancement training. Ang detalya sa haliki Risa Santos. Nahuhuri ng maray sa pag-eskwela ang day nakakahiling na estudyante. Kadakul siyang tigpapalihisan sa iya dahil tadais siya natutukdoan ng maray. Ikinahandal ni Naga City Visually Impaired Persons Association's President Butch Robredo ang nagrurong estado kan mga estudyanteng may kaninan sa paghiling pag-abot sa edukasyon. Epekto kan pandemya, haros day nakasabay ang mga ini sa blended learning system na mayormenteng nagdepende online. Sa kadakulang kang estudyante, dahil man siya braille literate, bako siyang abacus literate, dahil siya nagagamit ng screen reader, mga bagay na yan. Nakatabang maski papaano sigun ki Robredo ang mga lakdang para digdi, katuwangan LGU-Naga arog kan pagbugtak nin shadow teacher durante kan face-to-face classes. Aaputo niya si mga estudyante after classes. Kung ano si dainindam na intindihan, kung ano ang sa indang assignment, kung ano ang pagdiin niya na intindihan kang shadow teacher, dudumanan niya ngunyan si teacher mismo. Yan. Pero medyo okay man ang nangyayari. Sigun ki Robredo, kaipuhan matawan atensyon ngunyan ang kapasidad kan mga paratukdo asin magurang. Ipigtalaan ang enhancement training para sa inda. Tangani makanood din pagbasa asin pagsurat kan braille sarong learning system para sa mga visually impaired. Itutukdo man ang abacus, orientation mobility asin screen reading sa smartphones. Sana po si magurang makadood man kawo na mas kisi prinsipyo sana. Tangay si aki ninda, maasistensya ninda sa pag-adal. Gigibuhon ng training sa paabotong Hunyo 24 hasta 25 para sa mga high school na nagaako nin mga visually impaired. Sa bilog na Pilipinas, igwang 3,700 na visually impaired students sa grade 11 asin 12. Pangapudan ni Robredo, mas matabangan pa sindakan gobyerno urog na sa mga gamit, tanganing mapakarahay ng kadan edukasyon kan mga may kaninan sa paghiling. Para sa Naga Ngonian, Riza Santos. Mientras tanto, City Health Office nakaandam sa posibleng pagbutwa kan mga waterborne diseases huli sa nangyaring pagbaha sa siyudad ni Naga kada kaaging bagyo. Ang detalyes, haliki Joel Sulina. Nagkapi ng mga common water-related illnesses, siring kan diarrhea, dysentery, typhoid fever, E. coli infection, asin salmonella, naigwa ning adverse health effects, siring kang pagkulog ning tulak o gastrointestinal, pagkulog kan lawas o mga muscles, fatiga, pagkaribong o bersuka asin iba pang sintomas, dara kan mati o kontaminadong tubig na nainom.
Sigon kay Acting City Health Officer Dr. Ronnie Amoranto, nakaandaman ang sindang opisina sa Kalikman na igwang magbutwang siring ng mga common waterborne diseases sa syudad matapos ang pagtama kan bagyo asin nalubog sa baha ang pirang lugar sa syudad. Kabali na ang pag-abo asin sipon hulita nagkabarsa kang pag-uran. Siyempre, yaon dyan ang Naga City Hospital to address the problem. So far, after the typhoon, may man kaming incident na nangyaring about waterborne diseases. Maybe, siguro, after a week, baka magruluwasan yan. Kasi sa ngunyan, magkaigwa ng food poisoning, araw sa mga tubig na yan, pag-iinom. So, pwede magkaigwa ng diarrhea, yan ang mga ano. Pagkatapos, pera pa, siyempre, yan, siyempre, nabasa ka, kang uran, mga nagpaano, pwede ka magkaigwa ng abo, sipon. Ngaring malikayan, siguraduhon na maging malinig ang mga inumong tubig, maghugas tulos ning kamoto o bitis, kundi malilikayan ang paglusong sa tubig baha. Sinabi pa ni Dr. Amoranto na tulos na magpasiring sa pinakaharaning ospital sakali man na igwana ning mamatay ang sintomas, ngaring maagapan asin tulos na mabulong. Para sa Naga Ngonian, Joel Sulina. Yan, tras tanto, kausa kan pagbaha sa siyudad ni Naga durante sa pagrapado kan bagyong o tropical depression na si Amang. Pigsaro-saro kan City Engineer's Office. At detalyas kayan halikiri sa Santos. Mautukan Miyerkules, Abril 12, nagpuon mamate sa siyudad ni Naga ang makusog na pag-uuran darakan bagyong Amang. Lutaw-lutaw, gabos. Pati motor. Padikit-dikit na itatalaan mga pagbabaha, partikular sa harababang parte kan siyudad. Alagad bandang alas 4 nin hapon, inabot na kan tubig baha maski ang kasentruhan. Suhay sa normal na basa kan mga rain model sigun kay weather forecast expert na si Mike Padua, ang haros 500 mm na volume kan ibinagsak na uran. Pagkulpa kan baha, linibot kan personahes kan City Engineering Office ang syudad. 13 sa 27 barangay kaini ang binaha, sigun mismo kay Engineer Alexander Canning. Sinaro-saro ang rason kan pagbabaha. Extraordinary si rainfall na binuhos kang aldaw na ito. 2 to 3 months na hinulog in a single day. Apwera kan labing pag-uran, problema man liwat ang basurang nakaulang sa mga kanal. Ang iba silted ang canals ta. Ugwa kitang the irregular maintenance kan sa tuyang mga canals and waterways. Dugang padigdi ang floodgate kaniya na barado nin basura asin water lily sa parteng kalawag na ang tubig baha naghahali sa halangkaw na parte kan San Felipe. One gate raot pa, dahil siya nabubuksan dahil si tie cable duman, dahil nagagana. Nabuksan sigun kikaning ang mga floodgates kan syudad, alagad da ikinaya kan river channels asin canals ang volume kan tubig uran na sinabayan pa kan high tide. Talagang si tubig sa Naga River and Bicol Rivers are swollen na talaga. Sa ibong kaini, marikas na nagkulpa ang tubig baha. Pero tanganing maibitaran ang siring na insidente, ipiglatag ni Canning ang komprehensibong plano para digdi sa tabang kan pagtaraid na banwaan. It's really a need to coordinate with Metro Naga Development Council through neighboring municipalities of Naga City. Tapag daiman, ang floodwaters kaya within Naga are also draining on neighboring municipalities. Pagka daiman magayon ang program kang sa tuyang mga neighboring municipalities, may difficulty din sa laog kang Naga. Papakarhayon pa ang drainage system hali San Felipe. Hinahalat na ang pondo para sa kanaman kalawag floodways. Rekomendasyon man ang dredging kan Bicol River hasta sa puro kaini sa San Miguel Bay na subuot maapat na dekada ng dain na lilinigan. Alagad ang panhure asin pinakaimportante, ang pangapudan sa mga residente maging mga may sa dirinin establishmento, isipon asin aksyonan ang epekto kan pagpapabaya sa kapalibutan. We are calling on citizens na gamiton tang tama ang satuyang mga drainage system. Sa paggamit ng tama, actually dapat kitang mahiling na basura sa laog kang canals.
and magkaugat itang regular maintenance on the part of the barangays and a neighborhood associations na sa inda naman gutang magtumar party sa pag-maintain ka sa tuyang canals. Pag daita ni regularly na may maintain, talagang magkakaproblema kita every now and then. Para sa Naga Ngonian, Riza Santos. Sa iba pang Bareta City Social Welfare and Development Office, tulos nag-distribuer din mga food packs sa mga nag-iribakwar sa syudad ni Naga, makalisan na ang bagyoan. Detalya sa Liki Joel Sulina. Matapos ang pagbagunas kang makusog na urana, dara kang nag-aging bagyong Amanga, tulos na nagrepack ni mga relief goods o food packs, laman ang bagasa si mga dilatang kakanon ang City Social Welfare and Development Office para man sa mga nagkaarapektarang pamilya ning pagbaha. Sigon kay Miss Annabel Vargas, ang pamayo kan City Social Welfare and Development Office, amay ang naging pag-andam kan sa indang opisina. Puumpasa na may paluwas kang pag-asa ang huma kang pag-agi kang bagyong Amanga, tulos na sindang nagrepack na mga kinakaipuhang itataong food pack. Kaya man matapos na ang pag-assess asin pag-monitor nila sa mga evacuation centers, tulos sindang pigdirihiran ni Alcalde Nelson Ligacion na punan tulos ang distribusyon ng mga food packs sa mga evacuees. Total na 36 na mga evacuation centers ang dinumanan asin hinatudan ni mga food packs para sa 583 na mga pamilya na nag-irebakwara na tulos man na nagdikampa matapos nang maghuraw ang pag-uran asin magkulpa ang tubig baha sa saindang mga barangay. Aga lang, naglibot na kami, nag-recorrida na kami sa mga evacuation center. Tapos naman, actual kaming nagtaon, nag-distribute kami. So far kasuma natapos kami magpa 5 p.m. na kasi piglibot pigabo sa mga evacuation center. Pero ang piginit po sa mga dakon, karong kang Pequeña, karong kang Balatas, Triangulo, Sur, susinda pigduro man ang kasuma. Para sa Naga Ngonian, Joel Sulina. Iyan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngonian News. Pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo natin Naga. Sa pangaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, si Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, kan sangguniang panunsod kan Naga, asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team, inang sendong naging para bareta. Roy San Ramon, mabalos kan sendong pagantabay. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na,
maiiwasan at di nyo mapipigilan. Ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalakuman, nasasarigan, nangangataman sa tukmunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Pass to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasarigan, naga na, nangangataman, naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Nagpasalamat kami Mayor ta nagibuang kami ding drainage. Kaya salamat po Mayor sa tinaong tabang sa mo. Didikit lang na uran-uran na baha. Kung nagbabagyo, alangkaw, tagdingani, uran-uran lang, matubig yun nagdiyo. Nagkaiguang drainage, dakulang tabang, ta kuyan, mag-uran, dahil na binabaha. Yan ang kagayunan, kang marabot na mga kalamidad, araw kang bagyo, maray na. Talagang dahil na mabaha dito. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami may tubig man igdi, mga kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, bako lang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di naman sila masasakitan ta. Paggamot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganahan din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami ding mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. Megakan sa kuyang pamilya. Salamat. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa Ligasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga gurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike Ngonian na dakula na tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray.
kay Mayor Legasyon, asinan sa iya kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sa iya pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawing. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ning basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni yung naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampo ang tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibumangkan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si na inot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyo na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabaho iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Legasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Kay Mayor sa niligasyon po, dako lang pong pasalamat may tigda sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo, tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang unra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan. Ini araw kayan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali. Saka maayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siya paginabang, kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Katong magibo na siya, araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani sa kasarapang ngunyan, imbes na si mga aki-iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusin ng basketballan, okay na. Dati po, grabe ang baha migdi, lalo kung makusog ang uran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, natabangan kami kantulay, may napagibuhan niyang paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil mo aram pagturog mo pagbanggi, pagmata mo kaatong na. Naging rahay po ngunyan ta, maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency, madali po makaagi. Maday na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muya sa tulay kan sa muyang residente na zona 4. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan, gawa. Dahil may po gaanong listado, pasalamat may manggarari, pasinda po nag-ikot. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montesilo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos. Pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga, natawahan kaming bahay nga, hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na pigtawaan naming arog kaning project ninyo. Hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka. Salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ano ko kasi di ko nga ikalain nga ito tinatanggap namin kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha. Ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montesilo kami nag-ano nga hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan.
Kung niyaon pa po sinda dati sa Carolina Elementary School, makahandal po ta harayo ang biyahe, asin harayo po ang pagpapaduman. Minsan po ang pagkaudto, day may mahiling si mga aki kung nagkakana, pagsusundo po, dipisil talaga tama yung sakayan. Mas napagian na po ta ako, saro man po ako sa nabinipisyuhan na tawaning trabaho kang Yabo Elementary School po. Kung face to face na po, ugma akong maray dahil paghali ko po igdiyo sa harong, kay riba ko na po ang mga aki sa eskwelahan. Asin pag uli po, pagkakaninda, na babantayan ko na po sinda sa pang-oral daw nindang paglaog sa eskwelahan. Bis na ipapamasahe mi po, ibabakal mi na sa ng pagkakan, isnakan, dahil harani na lang po. Maugma kami na may Yabo Elementary School na. Ini po, saro sa pwede ming dumanan pag oras na may bagyo, may kalamidad na dayta nga ni inaasahan. Salamat po sa tabang po ni Mayor Son Ligasyon kang LGU Carolina na magkaigwa asin maitugdok ang Yabo Elementary School na magagamit mi po panghabang buhay kang mga aking nagkakralasi po igdi sa Yabo. Nestled at the foot of Mount Isarog in the province of Camarines Sur, the landlocked city of Naga lies about 377 kilometers south of Manila. It is among the smallest cities in the country, with a land area of only 84.48 square kilometers and a population of only 209,000. Naga is prominently known as the heart of Bicol. It is the regional center of business, education, culture, and religion, and thus dubbed as the Pilgrim City. The city moniker is Ang Maugmang Lugar, translated as a happy place, which remains Naga's long-term vision, characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is sustainable, livable, and resilient. Naga joined the cities and municipalities competitiveness index annual ranking in 2013, the very first year of its implementation. The city then ranked 9th, with its government efficiency ranking lagging far behind its 78th place. Building on its beginning, Naga joined the rankings again the following year in 2014 and made a notable improvement as the city leaped into 3rd place overall most competitive city, and this time landing first in the government efficiency pillar. Naga continued in making its way up in the competitiveness index ranking. It was in 2015 when the city got the top spots in all the ranking categories and was first recognized as first place overall most competitive component city in the entire country. Naga was able to maintain this top stature in 2016, only falling a step behind in government efficiency. In 2017 and 2018, Naga was bested by other component cities in the rankings for the first place. Nonetheless, the city was able to maintain being the 2nd place overall most competitive city for both years. It was in 2019, before then, the newly elected Naga City Mayor Nelson Ligasyon started his first term in office, when Naga spiraled down into 8th place. Barely starting in his new post, the city mayor wasted no time in steering the city back into being the most competitive component city again. He guided the city's CMCI team in assessing where Naga could have possibly missed the marks in the ranking. He led them in setting goals and targets anew for the following year. True enough, Naga started to slowly climb up in the index rankings again, placing 4th overall in 2020 and attaining again in 2021 and 2022. The back-to-back win for the coveted title when Naga was adjudged first place overall most competitive component city for 2 years in a row. Putting Naga back on track in the rankings, as it was 6 years ago, hadn't been an easy feat for the Ligasyon administration. His first term in office as city mayor, by a series of adverse events that overwhelmed the local government and distressed the city economy. The outbreak of African swine fever, the occurrence of 3 successive strong typhoons, and the emergence of the COVID-19 pandemic. Yet what has set the city apart is how the present administration remained firm in delivering its expressed commitment to Nagueños even in the midst of those eventualities.
At the start of his term, Legacion had already set it clear in the agenda of his administration that economic development without losing sight of social services is the way forward for Naga. It was barely 6 months thereafter when this vision was put to the test. Even then, the circumstances that followed did not sidetrack the city administration in pursuing a better Naga. Rather, those happenings all the more bared before the city officials and officers alike the dire need and the urgency to work on the needed infrastructure for further development. With their sight fixed on the goal, they attended to pandemic concerns at hand while working alongside the task for the long-term targets. The local government then started to embark on the establishment of new development areas in the city, opening of new roads, construction of more health and education facilities, evacuation and event centers, and more. The projects caused the decentralization of the services of the government, improvement of city road networks, introduction of economic activities in once bleak parts of the city, and opening of more opportunities for jobs, businesses, and employment. This also helped to stimulate the growth of the local economy, created a responsive environment for recovery, and secured the city's sustainability post-pandemic. This led to Naga gaining the confidence of investors, attracting more businesses and developers to locate within the city. As with other award-giving bodies, the yearly CMCI rankings constantly serve as a benchmark for Naga in evaluating its performance in terms of sustainable development. The insights that the index provide allow the city to have a better perspective on how well it is faring in its administration relative to the competitiveness pillars, and prompts necessary actions on assessed deficiencies. For one, the recent addition of the innovation pillar affirms the undertakings that the local government is doing for the growth of the startup industry in Naga, and all the more makes it imperative for the city to step up its game in governance and embrace necessary tools and changes in its mechanisms, lest it will not be able to sustain in the long run. More than healthy competition, the index serves a crucial role of giving local governments a glimpse of the current trends and realities to ensure that their systems and processes in place, as well as the crafting of their plans and policies, including the implementation of projects and programs, are all at par and aligned with emerging developments, which is of utmost importance for a future-proof and future-ready city. Naga's next steps and aspirations remain anchored on its long-term vision of being a happy place, ang maugmang lugar, which also draws inspiration from Ambisyon Natin 2040 of giving Filipinos matatag, maginhawa at panatag na buhay. For Nagueños, this is characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is, among others, vibrant, safe, and resilient. Right now, the city is enjoying the influx of more investments and developments that will soon drastically change the landscape of the city and improve the lifescape of Nagueños as Naga continues to invest in being a livable place as it lives up to its name of being ang maugmang lugar. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan galaw at pagbabago,
nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalakuman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Pass to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasarigan, naga na, nangangataman. Naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Poon kang nakaigdi ako, talagang mayo pa igdi yun yung tinampo. Agihan lang talaga ng motor, aro kaya, taho, hanggang makaabot kami naman. Kadtok, masakit talaga sa mga aki. Gahatod mi, tapos pag mauran, masakitod. Ito na aramin mi nga ni, na papatinan po mi. Siyempre nagkaurog man kami. Dahil na kami malalabuyan pag mapa-eskwelahan kami, pag makatod ng mga aki. Talagang dakulang tabang. Dahil mi una-una magkakaigo-igdi yun yung kuya, matitinan po na ini yun. Tapos itong nakayan, siyempre na, salamat, matitinan po na, dahil na kayo magkaralabuyan. Maugma talaga, dahil na masasakitan. Salamat na maray, Mayor, sa pagtabang sa muya, igdiyo na magkaigo ng tinampo igdiyo. Siyempre, sa kada pamilya kang mga naka-arrestar igdiyo, nakulang pa sa salamat ang kaigwa na kami ng tinampo. Bako na dipisil na kung araw kayo igwa kaning sa mga emergency. Madali na, lalo na kung igwa ng service. Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa Kabang. Pasalamat po kami daw para paano. Nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan may sadit, tapos malabo yun pag mauran. Hanggang digdi po sa laog, grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga ni, may kasulo digdi. Hindi nakalaog ang bumbero, kaya natupok si sarong buong harong digdi. Duman po nga ni sa Agihan, masakiton maka digdi yun rikudo sadit. Tapos po unyan, sa hirap ng mahal na Diyos, sa tabang po kang gobyerno, napakarayan sa muyang ini yung tinampod, naparani na po lalo, hindi na kami nag-aagi. Mahiwas na, madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig, ma-deliver gasol, pasil na po para sa inda. Maugmo po, halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami, dahil na malaboy. Dako lang pa sa salamat ni po kay Mayor Legasyon, saka po sa ginhawang naging nyo po, lalong-lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Mayor Nelson Legasyon, salamat po sa agyan na pighingi mi sa imo na tinupad mo talaga, kaya naga na, gana na. Agihan mi di na garo na bagatong lubak-lubak na maputik pa, mahirap talaga siyang agyan. Gilid lang talaga siya na maputik kung magbaha. Ang pinakaano digdi, lubak-lubak talaga siya, dahil siya pwedeng agyan. Tamang-tama man na si Mayor na hagaran ming tulong, yun, pigtupad man yung gusto ming mangyari. O yan na, maganda na talagang agihan. Kung hindi man dahil sa Mayor ming mahiguson baga.
Kami po na taga-digdi sa Zone 2, Smallville, Hawa, del Rosario. Taos puso po kami nagpapasalamat sa gobyerno lokal kang Naga City sa pamamayo po ni Mayor Ligacion na siya pong nag-aprobar kang samuyang tinampo digdi. Salamat pong maray. Salamat po, Mayor. Pagka maagi po kami, marugion po igdi kasi mga daga pa po ini. Bale, nag-aagi lang nga po kami dyan sa baba kasi dyan po sa baba, sementado. Benepisyo po, malawak na po ang agihan mi. Kung may motor po, makadiretso na po digdi, pwede na po siya digdi mismo mag-agi sa muya. Di na po kami madipisilan, makarga pa, maharayo, harani na po sa muya. Pati po yung mga senior mi, kalakon man po kami iding senior, naglalakaw-lakaw po sinda igdi sa pagkaaga, nakakapag ro exercise na po sinda igdi. Maray po para sa indang. Kadto, ang tinampo midigdi, talagang makanos ta laboy. Pero kang nasiminto naman po, nagmamang kami. Naghagad kami kay Mayor na sana masiminto man ang samong agihan na tupad man po. Laboy yun. Ang chinilas mo, abot na digdi ang laboy. Ang laboy ka digdi garo itong dalipay, nagdudukot talaga. Mas bagay na po ngunyan kaysa katong inot. Masakiton ko pa talaga kadtoyo ta. Ang agihan, malaboyon. Tapos ngunyan, okay naman po. Kung may service ka, madali. Pero malakaw ka, tinampo naman, bako naman po labuyan. Maugmaon man po kami. Maugmaon maray ta. Natabangan kami ni Mayor sa negasyon. Si Mayor, salamat pong maray. Ta kami nagkailaw, nagkatubig, nagpamaray ang samong digdi. Dahil na kami binabaha. Duman sa inalian mi, pero may kaming baha. Hindi sa nilipatan mi, napamaray man po kami. Nagdayon ang tinampo, sa derimi na ang lote. Nestled at the foot of Mount Isarog in the province of Camarines Sur, the landlocked city of Naga lies about 377 kilometers south of Manila. It is among the smallest cities in the country, with a land area of only 84.48 square kilometers and a population of only 209,000. Naga is prominently known as the heart of Bicol. It is the regional center of business, education, culture, and religion, and thus dubbed as the Pilgrim City. The city moniker is Ang Maugmang Lugar, translated as a happy place, which remains Naga's long-term vision, characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is sustainable, livable, and resilient. Naga joined the city's and municipalities' competitiveness index annual ranking in 2013, the very first year of its implementation. The city then ranked 9th, with its government efficiency ranking lagging far behind in 78th place. Building on its beginning, Naga joined the rankings again the following year, 2014, and made a notable improvement as the city leaped into 3rd place overall most competitive city, and this time landing first in the government efficiency pillar. Naga continued in making its way up in the competitiveness index ranking. It was in 2015 when the city got the top spots in all the ranking categories and was first recognized as first place overall most competitive component city in the entire country. Naga was able to maintain this top stature in 2016, only falling a step behind in government efficiency. In 2017 and 2018, Naga was bested by other component cities in the rankings for the first place. Nonetheless, the city was able to maintain being the second place overall most competitive city for both years.
It was in 2019. Before then, the newly elected Naga City Mayor Nelson Ligacion started his first term in office when Naga spiraled down into 8th place. Barely starting in his new post, the city mayor wasted no time in steering the city back into being the most competitive component city again. He guided the city's CMCI team in assessing where Naga could have possibly missed the marks in the ranking. He led them in setting goals and targets anew for the following year. True enough, Naga started to slowly climb up in the index rankings again, placing 4th overall in 2020 and attaining again in 2021 and 2022. The back-to-back win for the coveted title when Naga was adjudged first place overall most competitive component city for 2 years in a row. Putting Naga back on track in the rankings, as it was 6 years ago, hadn't been an easy feat for the Ligacion administration. His first term in office as city mayor, by a series of adverse events that overwhelmed the local government and distressed the city economy. The outbreak of African swine fever, the occurrence of 3 successive strong typhoons, and the emergence of the COVID-19 pandemic. Yet what has set the city apart is how the present administration remained firm in delivering its expressed commitment to Nagueños even in the midst of those eventualities. At the start of his term, Ligacion had already set it clear in the agenda of his administration that economic development without losing sight of social services is the way forward for Naga. It was barely 6 months thereafter when this vision was put to the test. Even then, the circumstances that followed did not sidetrack the city administration in pursuing a better Naga. Rather, those happenings all the more bared before the city officials and officers alike the dire need and the urgency to work on the needed infrastructure for further development. With their sight fixed on the goal, they attended to pandemic concerns at hand while working alongside the task for the long-term targets. The local government then started to embark on the establishment of new development areas in the city, opening of new roads, construction of more health and education facilities, evacuation and event centers, and more. The projects caused the decentralization of the services of the government, improvement of city road networks, introduction of economic activities in once bleak parts of the city, and opening of more opportunities for jobs, businesses, and employment. This also helped to stimulate the growth of the local economy, created a responsive environment for recovery, and secured the city's sustainability post-pandemic. This led to Naga gaining the confidence of investors, attracting more businesses and developers to locate within the city. As with other award-giving bodies, the yearly CMCI rankings constantly serve as a benchmark for Naga in evaluating its performance in terms of sustainable development. The insights that the index provide allow the city to have a better perspective on how well it is faring in its administration relative to the competitiveness pillars, and prompts necessary actions on assessed deficiencies. For one, the recent addition of the innovation pillar affirms the undertakings that the local government is doing for the growth of the startup industry in Naga, and all the more makes it imperative for the city to step up its game in governance and embrace necessary tools and changes in its mechanisms, lest it will not be able to sustain in the long run. More than healthy competition, the index serves a crucial role of giving local governments a glimpse of the current trends and realities to ensure that their systems and processes in place, as well as the crafting of their plans and policies, including the implementation of projects and programs, are all at par and aligned with emerging developments, which is of utmost importance for a future-proof and future-ready city. Naga's next steps and aspirations remain anchored on its long-term vision of being a happy place, ang maugmang lugar, which also draws inspiration from Ambisyon Natin 2040 of giving Filipinos matatag, maginhawa at panatag na buhay. For Nagueños, this is characterized by people-centered development and collaborative governance towards attaining a healthy city that is, among others, vibrant, safe, and resilient. Right now,
The city is enjoying the influx of more investments and developments that will soon drastically change the landscape of the city and improve the lifescape of Nagaños as Naga continues to invest in being a livable place as it lives up to its name of being an maugmang lugar. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang Nagenyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, Nalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. ngayon na ay lilipas, at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasarigan, naga na, nangangataman. Naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang Nagenyo sa maugmang lugar.
Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Pass to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. ngayon na ay lilipas, at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasarigan, naga na, nangangataman. Naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Nagpasalamat ka na kami kay Mayor ta nagibuang kami ding drainage. Kaya salamat po Mayor sa tinaong tabang sa mo. Didikit lang na uran-uran na baha. Kung nagbabagyo, alangkaw, tagdingani, uran-uran lang, matubig yun nagdiyo. Nagkaiguang drainage, dakulang tabang ta kuyan mag-uran dahil na binabaha. Yan ang kagayunan kang marabot na mga kalamidad araw kang bagyo maray na talagang dahil na mabaha dito. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig sa papano ni. Dahil na kami daw may tubig man igdi, mga kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, bako lang para sa diri mi.
Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igding eskwela. Sa eskwela sa Kararayan, igdaan aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di na naman sila masasakitan ta. Pag-abot ka dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana igding footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami igding mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakan sa kuyang pamilya. Salamat. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa delegasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga kurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, pang health center, unlike ngunyan na nakula na tapos magayon pa, magiging child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kay Mayor Ligasyon, asin ang saiyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang saiyap pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawig. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampo ang tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibo man kan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si nainot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyon na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-e-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Ligasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Kay Mayor sa niligasyon po, dako lang pong pasalamat may tigdi sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo, tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan. Ini arog kayan, kung nahiling po nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali, saka maayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura kato, puro plastic. Mayo siyang paginabang, kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Katong magibo na siya, arog kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani, sa kasarupan ngunyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubos yung mga basketballan, okay na. Dati po, grabe ang baha migdi, lalo kung makusog ang uran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, natabangan kami kantulay, may napagibuhan yung paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil maarang pagturog mo pagbanggi, pagmata.
mo kay atong na. Naging rahay po ngunyan ta, maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency, madali po makaagi. Maday na po siya nagbabaha. Kaya dakula mi pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muya sa tulay kan sa muyang residente na Sonapor. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan. Gawa, dahil may po gaanong listado, pasalamat may manggararit, pasinda po ang nag-iwan. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montesilo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos. Pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga, natauhan kaming bahay nga, hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na pigtawaan naming arog gani nga project ninyo hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka. Salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ano ko kasi di ko nga ikalain nga ito tinatanggap namin kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha, ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montesilo kami nagaano nga hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Yaon pa po sinda dati sa Carolina Elementary School. Makahandal po ta harayo ang biyahe asin harayo po ang pagpapaduman. Minsan po ang pagkaudto day may mahiling si mga aki kung nagkakana. Pagsusundo po, dipisil talaga tama yung sakayan. Mas napagian na po ta ako saruman po ako sa nabinipisyuhan na tawaning trabaho kang Yabo Elementary School po. Kung face to face na po, ugma akong maray dahil paghali ko po igdiyo sa harong, kay riba ko na po ang mga aki sa eskwelahan. Asin pag uli po, pagkakaninda, na babantayan ko na po sinda sa pang-oral daw nindang paglaog sa eskwelahan. Bis na ipapamasahe mi po, ibabakal mi na sa ng pagkakan, isnakan, dahil harani na lang po. Maugma kami na may Yabo Elementary School na. Ini po, saro sa pwede ming dumanan pag oras na may bagyo, may kalamidad na dayta nga ni inaasahan. Salamat po sa tabang po ni Mayor Son Ligasyon, kang LGU Carolina na magkaigwa asin maitugdok ang Yabo Elementary School na magagamit mi po panghabang buhay kang mga aking nagkakralasi po igdi sa Yabo. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kami po na taga-digdi sa Sonto, Smallville, Hawa, del Rosario. Taos puso po kami nagpapasalamat sa gobyerno lokal kang Naga City sa pamamayo po ni Mayor Ligasyon na siya pong nag-aprobar kang samuyang tinampudigdi. Salamat pong maray. Salamat po, Mayor. Pagka maagi po kami, marugion po igdi kasi mga daga pa po ini. Bale, nag-aagi lang nga po kami dyan sa baba kasi dyan po sa baba, sementado. Benepisyo po, malawak na po ang agihan mi. Kung may motor po, makadiretso na po digdi. Pwede na po siya digdi mismo mag-agi sa muya. Dahil na po kami madipisilan, makarga pa, maharayo, harani na po sa muya. Pati po yung mga senior mi, kalakon mo po kami iding senior, naglalakaw-lakaw po sinda iding sa pagkaaga, nakakapag raw exercise na po sinda igdi. Maray po para sa indang. Kanto, ang tinampumidigdi, talagang makanos ta, laboy. Pero kang nasiminto naman po, nagmamang kami. Naghagad kaming kay Mayor na sana masiminto man ang samong agihan, na tupad man po. Laboy yun, ang chinilas mo, abot na digdihan laboy. Ang laboy ka digdigaro itong dalipay, nagdudukot talaga.
Mas bagay na po ngunyan kaysa katong inot. Masakiton po ka talaga kadtoyo ta. Ang agihan, malabuyon. Tapos ngunyan, okay naman po. Yan, kung may service ka, madali. Pero malakaw ka, tinampo naman. Bako naman po labuyan. Maugmaon man po kami. Maugmang maray ta. Natabangan kami ninyo sa ligasyon. Mayor, salamat pong maray. Ta kami nagkailaw, nagkatubig, nagpamaray ang samong digdiday na kami binabaha. Duman sa inalian mi, pero may kaming baha. Hindi sa nilipatan mi, napamaray man po kami. Nagdayon ang tinampo, sa derimi na ang luti. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngonian. Ang Naga Ngonian.